Tha ti hi thu. Tini. Good morning, guys. Welcome back to my channel. Today, this is what we are going to do. This is my grandfather. Apo, hi, hi, sao. Hi, sao. We are going to cut our grandfather haircut. We are going to do haircut. This is our equipment. So, Sido, how old is he? Can you guess? Guys, guess. Pau sai, neila than sap diap hina. I'm happy sao. I'm happy sao. Apau sai kini. Alau pan, alau pi de bai lo ni na. Mei khai ban sw lo tu na tu lo. Ai, sau ngam di. Khai ban sw ngam di ta. Young look, gentleman look, tu na sa. Let's go back to your childhood days. Pau ganv si si dau bammei tuang ram piap piap ram si de. Tang de le. Too soft. Too soft. Buai lang na sam gut ni ki. Thukok sw ku to. Mui la chu. Awai hung doi. Chabuan pi tia bai o hi doi. Na kuay ta lai hi doi. Pau. Dai, pau. Pau nga lak tu tu luai the. Khau na na ni da. Nung tha ti hi tu. Tini. Mkhen ti, mkhen. Dekha, dekha, dekha. Tina massage lok ni. Wo. Chu ni. After some time, Dilou puni, will take bath. Zeng ma sw ni. Zeng sw ta pat dam khi. Zeng sw ta pat mana si pau. Theng ma kalu. ꯁꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ dandruff ꯆꯠꯂꯦꯕ꯫ Dungc de na tha. Tipun sing ke. Sui, sui, sui. Di chu lau ni, di lum lau kha. Sui ni. Sui la. Di chu lau ni, di lum lau kha. Di lum, di lum, di lum. Di chu lau kho. Ba. Nung se. Nungai bo, su bo. Akum za sa dia la ke. Ai sa zo. Nai ba ngam.